Mona mātou whātala whātu. Pai ole, o matamatama o mai nei whasalaunga. Le ngata I Samoa ia whapiafo I tapa ese o le lanulangi no. Whai o le matamatamai. Ia ole a whai o mātou tangata whatawa. Taita ia tātou Tapuaiga le Afiafi. Ole a tātou Tapui atu I le tua. Tātou tātou. Le lielo mātou tamā. Le lofa ma le lofa muti vale lava la o fio. O mātou wala au le mana o lo nganga pa ia. E au ni tia ma whaalua mai lo mana I lunga o I mātou. Nei whai o na mātou tāpoi atu I le awa ma le pingao. O le whamao ni lava. No Yesu o mātou wala au mo le atuai. Amen. O le tātou pese vinga o le atua e iwa sifu malelua. O pese iwa sifu malelua tātou te pese ai.
o le tusi whiwhiria mo tātou le le aso, o kolose alona mta upo wha, o te whaitawina le whai upo e sa furuma le lua, whapea ma le whai upo e sa furuma le tolu. Kolose e wha, le whai upo e sa furuma le lua, ma le sa furuma le tolu, o le au whaitawina. Whafonga mai e le whaitawina o whiupa ia le tātou matua. A wā o rau mau ia te ia, o tere lama rona mai le ngā mo o tō, a toa mai la tō o i la tukaia, mai la tō o ia rapori. O lo olo whātu ia te o tō o luka le fō mai peli, a toa ma tema. Pāmania mai le tua i le whaitawina o la nā whio pa ia, ia te ia le inga nei o e whāwawau, whāwawau lama. Amen. O le au tua whaamawhaina mo tātou le nei aso. So mar whasino mar tus whaitau aso. O e pāwhara o se toa tatalo whaamaoni. E pāwhara o se toa tatalo whaamaoni. Ia o e se rawa nei aso i le suinga o iai tātou tulu. Le ngata i Samoa o le nalolangi. E mesena fwoi pe a tātou wama ai au wala te tele ua. Te tele au wala ua. Wale au fifo i le tele o tāwane. O le whiwa inga i le wāwa tulu o whaingo fie. E uilawa i le taunga tā tele fwoi o pāsese i nei o le pō i wānele. A o whaingo fie o le whiwa i tangata. O ngā ruenga sa whainga tā, a o whaingo fie, o na o whātino ina i le tele o masini, a meise o mea i nei o na pō. Sa o tātou ola mai fo i te tono a inga, ma te tono e kānesia. Tātou whālo bea i le soi fua te tālo whaiwhai bea, a mātua i na ia sitia tūlanga o a inga. Ina ia whāmanuia mai le tua i lo tātou matunu o ma o tātou mainga. Wa whasolo nei na se atu i na atore lo se lau tau sanga o le tala le lei Samoa. O le upumoni o matua whainga tā. O na tātou whātus tu saina nā o na pō i le yaso. Mai le taunu o le tala le lei i matani uwhia ngai mane ata. Se o mai le so. A whasiri rea pe a fua mai whea. Suinga o iai nei. I le tāofi, ma se manatu. Nā fua mai le mana, ma le malosi o tāno sanga, a mātua. Mai lea tupulanga i lea tupulanga. Nā fua fua ina o awhaitasi. Ina o tani whaaniani le atua, i o tātou tua a wāse manuia mo Samoa. O e pāwhara i te tōnu o le tuse kolose, o se Missionary. O le tamasātau muri muri, i a pau. I aina manatu, o e pāwhara o le tangata nā o ina e pau. O lona nau ta inga, masana mea fia. E fia mea o ia e peiu paulo. A e mana tua fōi o nei vai tau. I le whainga tāo na sa iria o ni tangata e whai maame whi au le tala le lei. Ona o tūna whono e whaasanga i au kerusiana. Le whiawhi mana matau le whaasalaina. Nei whaafale pui puina fōi e peiu paulo. Nei fasi o tia fōi se o ti mata ngā, peio le toa tele o kerusiana. Pei tae e ui le para ai, le mata tau ma le whewhi. Aua mōri mau. Mua lea mea ia, ma mea e motu si ai. Mua lea mawhai. Lea mawhai o na ngangau, e le malosi. Le naunau ta inga e fia au auna mō te riso. E pā uri toa.
e pā ma masoe ni fita o le tala lelei, a e tali mai le tupu na ngafou. O moni ai le upo paulo e le kalesia I konito. E le mawhai, e le oti po le ola po mea nei o na popo mea atani. E le mawhai a ia mea o na whaatea e sa ina I tātou. Mai le alofa o le atu o ia ke wiso Yesu. Ai o pufo I o le pese a le whanau le awasa. Ai ai Yesu I loa. Ua o ata lava I le wha. Po le pelu, po le tau, po le sa tau o foi, po le afi. Ua le mawhai nei malosi. Ona vau ia le tangata whiriwhiria e le atua. A whea au mai ai nei malosi. E malosi na ua malosi le taritonu. Ua malosi le whātua, malosi le tatalo. O lana tatalo ina ia au mai le atua se malosi siri. Ina ia au mai le atua le poto ma le iloa. O le manuia o so se whiau. O le manuia o tama whanau. O le manuia o rupe whanene I le laronangi. O lau tatalo. Le ona tatalo o mātua maina. O e kale sia foi ma le atua. Samoa e ui ina nonofo o mau I nuwesi. A ore tangata manona whasino manga. E susue le whamalama ma mama yatu. E le ngaro sa nualo tātou tufi. Awa lama ne ia manatu wa marosi. Awa fwoi ne ia manatu wa poto. Awa ne ia manatu wa sidi. O tele so te mawaina. O wala ia na pa uai malo. To ilalo ai tupu. To ilalo ai tata. A ia wha malosi de tatalo. Ia au na ia tua I tatalo. O wao le tatalo le ala I malo lea. E mawaina malosi o Samoa mana whanau. I tafa ese o le nanorangi. Ai maise o tātou atu nupere. Ia whamanuia le atua. Maa le atua ia Samoa. Manana whafo. Amen. O le a tātou tue pese I le atua I le viinga e se lau warusfuru. O le pese e se lau warusfuru tātou te tue pese ai.
atu e tātou tāsanga, tātou whawhitai, whātou senga, ma mori o tātou manao i le atua, tātou i whamatai. Pa ia, mamaru, e tū tasi lava le atua o le langi ma le lalolangi. E le aise whātusa tusaina iai le mana ma le malosi. O le alofa ma le alofa muti vale. La o fio e whaia tū la fono. E whaalo longo iai mea umalama. Whaafitai te. O mailo atunu. O mapu mai whi au mga luenga. Wa e mai le sami wa ifo mai le vao. O malolo mai tiu te mwhaiwa e masani ai o le ne yasu. E ui lama ina o whaawa o pēa, me tēne o nise o au na. E mātou te tani tōnu, mai le oso ai o le la se yo o mai le nei Afiafi. Sa iai la o fio whaatasi, malo mātou o tunu u iso seala. Ma le tāia lama, ma mātou te tani tōnu, tō tēne nise o aina. O ala whai mai, ma momoe, ma malo lo, i ti ngā ma mawhitianga, ona o mawhitanga mō tusia. Tēne fwoi nisi, o ala whai mai mawhitianga, ma momoe mawhitianga, ona o mai o le tino o lo mātou tamai. O lo whātau toni ai mō ta ngase, po tu tonu ai. E mātou te mi ia lo wanga li lei. A wāu lawa ina mawhatia nisi o mātou uso ai mātou te tani tonu. O lo iai lo walofa. O lo iai lo mana whamaro lo. O lo iai lau fisoa soani a te ilato umara. O lo manuia, lo mātou tunu o Samoa i lau tau singa alofa. Mai lawa i una taitai. Taitai whare malo. Taitai whare kāresia. O taitai foi. O whārapo tu potonga tu moti. Ia e mai se foi tu tonu o nu. Ma aina. O manuia lo mātou tunu i lau tau singa lo mātou tamai. Ia lo walofa ma lo wanga ni lei. O wā mātou te tani tōne hui la tele tau sanga o le savalinga a Samoa. A o mātou mautinoa ma mori mau. I le alofa whaari ai ni si tia o tūranga. E le ngata i lo mātou ora i te tonu o atina e wha. Le mālo ma whaare aina. A le atina ina o whanau i tafa ese o le nanunangi o lo ta ape masana wai i lata. Ua whamaloa nga lei. O le asa mātou upu a waia i mātou. A wai foi le nei atunu wa e sila. Ma manatu mai ai lo mātou tamai. O lo lama alofa muti vale. Ma lo wanga le lei i o tangata. Wa afu ai le nei aso. Manu ia foi le lanulangi atoa ono lo walofa. E ui taua ma whewai mai a inga. Wa toa tele isi o mawhatia ai. E mātou te tari tonu e tele o tū nā fua i so se tasi. Ni ia oe lo mātou tamai. O wā o mātou lo mona ina lo walofa. Mai lama i le lau tele o le lanulangi. Se i o mai le nea tunu o mau mātou aina. Pāwhitai o mātou whanu longo i awa pio pa ia. Mātou ilo ai. Le whetalai mai o la awa fio mo i mātou. Pāwhitai le mana o lo wanganga pa ia. O lo tau tōru maina lo mātou vai. A o le tongi ona na saunia Yesu Keriso lo mātou ni ma lo mātou whaora. O lo mātou wana lea i mālo. Le a whai mātou te whātua tua. Ma bāma ai pēa i a te ia. Ma mātou taria o ia ma le loto whamauna. Mātou talo. Ia e lofa ma whamangalo mai. Lo mātou atunu o Samoa. Iso se tafa o unanga. Whale malo, whale kāresia. Tono whainganu. Tono aina. Tēne o ana ese. Ma tofi ese wa e tofi e iaia o le ato toa. O na mātou whātino ina ono o mātou vai whale mawhau. Vai whale anganga. Vai mātou whale tino. Le ana lea e ato ai o mātou ola.
finau mo lau fio. O mātou tau te tana o e lama o le atua o le alofa. Ai mātou te le ato toa o na mātou au na atu i ate oe. Le ato toa fo na mātou ave sea, mea mamafa o le leila rona. Ai ta fatasi i ate oe o mātou tana. Le ana le mātou te wāla wai, ia au mai pēri toto o le tamai māmoe, ina ia whaama ma whaama ngalo i ngai o mātou reapa. Ma mātou o sa. Mātou te tālo, i le whatawana wina o loa lofa, o le alofa, mātou te mautinoa o loa lunga o i mātou. Ai ono o lau whetalainga ina iau mātou tu ia tu pēr le pai tutoa. Le ala leo o mātou wāla o wai. O lolu, ma nei ainga lotu, e le ngata foi o le lautele o Samoa, o i mātou lama o ni tangata e fia whai manuia. O mātou wāla wai, no mātou te mai whamanuia na o fio. Ia Samoa, ma loa tunu. Anga le leila o fio i tafa ese o au nanga. Whamalo si au i o mātou taita. Whamalo si au i o mātou ainga. Whamalo si au taita i whare kālesia. Ma whare nu, ma whare malo. Ina i o lātou i loa i o aunga. Ia lātou i loa i o na tautua. Ma whaatino o lātou fi au ma lātou ngā ruenga tusa ma le alofa siri ese o lāu fi. Mātou te manatua a whanau i tafa ese o le lanorangi o e o foina no lātou ola fi au ngā ruenga ta alonga nisi foi o foina no lātou soifua ma leona wale manutia o le lanorangi i taua ma whewaiwai ngā mātou te tāno mo i lātou uma ia whamanuia lāu fio. Ia Samoa ma na whanau ma na luka whanele. O foi lau tala le lei tafa ese o le nanonangi. Ia iai le anofa o lo mātou utai. Au saui Samoa whai maro longa le le Afiafi. Mātou te tano. Ina ia o mai le mana o lau fio. Tau tō ruina o lo mātou o tunu. Mātou mo moe file mu. Ana whai le tai au fō. A tu mau pēr no malofa ma lo wanga le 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 au noa. Lo mātou te talo rea lo mātou te mai. Whaatase e mana te talo lilo i te tono le loto o le tangata lawa ia. Ia whaia i ai o lo lava fina ngalo. Ono Yesu Kiriso o mātou ni whaono o mātou ole ma mātou wāna au atua i nei. Alo manuia ma le file mu. La o fio le atua le tamā. Le alo ma le angara pa ia. Ia tuma mai pēre i o mātou runga ma runga o lau whanau le lanorangi. Nei se yo i le whamau lava. Amen.